Үтүө күнүнэн Мария Петровна бастатан туран эһигини бу учууталлар учууталлара диэн бочуоттаах бэлиэнэн наҕараадаламмыккынан ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Уонна дьэ бу эн норуот үөрэхтээһинин салаатыгар үлэлээбитиҥ быйыл 40 сылын туолар эбит дии. Уонна бу улахан суолталаах даатаҕын эн Дьокуускай куорат оҕо айымньытын дыбарыаһын Айылгы этнокультурнай центр үрдүк категориялаах педагог быһыытынан көрсөҕүн. Дьэ мин бастакы ыйытыым бу эн үлэҥ туһунан буолар. Ол курдук баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр билигин үлэҕит сүрүн сыалын-соругун, ханнык хайысхаларынан үлэлииргин кэпсиэн доо кыратык. Сөп, махтал. Мин оттон 2007 сыллаахха бу оҕо айымньытын да барыыһыгар 26 сыл саха тылын учууталынан тыа сиригэр үлэлээн баран кэлбитим. Ону хайдах эрэ миигин дыбарыас ааһан истэхпинэ бэйэтэ угуйан тардан ылбыта. Онно киирэн бараммын, ол сылтан бу 13 сыл устатын тухары оҕолору декоративно-прикладной хайысханан үөрэттим. Онно мин оҕолор куорат оҕотун сахалыы тыыҥҥа иитэргэ сүрүн болҕомтобун уурбутум уонна кинилэр хас кэллэхтэрин аайы бастатан үстүү сыл буола-буола программабын уларытан иһэбин. Ол иһин холобура бастаан мындыр иис диэн этэ программам. Онтон чудесное плетение уонна плетение из конского волоса, онтон бу кэлин мастерская чудес диэн модульнай программанан араас иис бары хайысха бары көрүҥнэригэр үөрэтэ сылдьабын. Онтон бу 2 сыл 2 сылбын разговорный якутский язык диэн предмет үөрэтэ сылдьабын. Бэйэм саха тылын учуутала буоларбынан уонна 2009 сыллаахха нууччалыы тыллаах оҕолорго саха тылын пособиетын төрдүс кылаас үөрэнээччилэригэр анаан суруйбутум. Онтон 2016 сыллаахха иккистээн хаттаан эмиэ уларытан аныгылыы олоххо сөп түбэһиннэрэн таһаарбыппыт. Ол ол пособиенан билигин бу куорат оскуолаларыгар үөрэнэ сылдьаллар. Уонна бэйэм 10 сыл эбии үөрэхтээһин педагогунан 10 сыл үлэлээбиппэр авторскай семинар ыыппытым. Онно Айыы диэн божественная нить диэн ааттаах кинигэбин, брошюрабын таһааттарбытым. Уопсайынан бу манна мин кэлээт аан бастаан кылга сиэлгэ оҕолору үөрэппитим. Уонна бу 13 сыл тухары үөрэтэн кэллим. Олус интэриэһинэй үлэлээх эбиккит дии. Онтон дьэ бу педагог идэтин эһиги тоҕо талбыккытый? Баҕар, холобур, эдэр сырыттаххытына эбэтэр оҕо сырыттаххытына, ким эбит эбэтэр ханнык эмит түгэн быһаарыыны ыларгар сүрүн оруолу оонньообута буолаарай? Дьэ мин бэйэм сэбиэскэй кэм оҕотобун. Ол иһин биһиги кыра эрдэхпитинэ дэриэбинэҕэ учууталтан ордук үчүгэй, учууталтан ордук кыахтаах киһи таах суох этэ. Дьон бары ытыктыыра. Ол иһин буолуо баҕар миэхэ оҕо эрдэхпиттэн учуутал буолуохпун баҕарар этим уонна кыра сылдьаммын наар учууталлаах буола оонньуур этим. Ити билигин психологтар этэллэр дии, оҕо ханнык идэни таларын эн кини оонньуурун көр диэн. Ол иһин оннук мин оонньооммун, арааһата бу учуутал буолбутум буолуо дии саныыбын. Уоннаттан миигин наһаа үчүгэй үрдүк культуралаах, интеллигентнэй, наһаа бэйэлэрин бэйэлэрин үлэлэригэр ис сүрэхтэриттэн бэриниилээх учууталлар үөрэппиттэрэ. Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатыра аҕыс кылаастаах оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн баран, Бүтэйдээххэ физико-математическай хайысхалаах кылааска кылааска үөрэнэн бүтэрбитим. Оннуттан миигин ол кэмҥэ миигин үөрэппит учууталларга барыларыгар махтанабын уонна бары миигин наһаа үтүөҕэ-кэрэҕэ, сырдыкка ииппиттэрин түмүгэ бу бүгүн көстөн олордоҕум дии. Олус үчүгэй дии. Холобур аһа. Онтон бу суруллубутун курдук эһиги өр кэмҥэ оскуолаҕа учууталынан үлэлээн баран, билигин эбии үөрэхтээһин уһуйааччытынан үлэлии сылдьаҕыт. Дьэ, туох уратылаах эбитий учуутал үлэтэ эбии үөрэхтээһин уһуйааччытын үлэтиттэн? Сөп, оттон оскуолаҕа учуутал, оскуола оҕото өрүү кэлэрин курдук кэлэр буоллаа дии. Кылаас өрүү баар. Ханнык даҕаны учуутал буоллун, кини эйиигин сирбэт-талбат, эйиэхэ эйиэхэ үөрэнэр иитиллэр. Сөп, онтон Мин оттон оскуолаҕа уонна оттон хас биирдии оҕону кыра эрдэхтэриттэн көрөн, хайдах туттарын-хаптарын көрөммүн, бу оҕо биһиги харахпыт далыгар улаатар. Ол иһин кини туох өттүгэр кини төрөппүттэрин билэбит, төрөппүттэрин үтүө өрүттэрин билэбит, дьиэ кэргэҥҥэ хайдах иитиилээн көрөбүт. Ол иһин бу оҕо биһиэхэ ытыска уурбут курдук олох били олох аһаҕастык көстөр. Онон кинини иитэргэ үөрэтэргэ чэпчэки. Сөп. Онтон манна кэллэххэ бу биһиэхэ куорат оҕолоро кэлэллэр, ону бэйэлэрэ эйигин талаллар. Ол ол кэлэн баран баҕар биир буолуохтара, баҕар 5 сыл, баҕар 10 сыл дьэ эйигин сөбүлээтэхтэринэ барбаттар. Та миэхэ бэйэм практикабар оннук оҕолор элбэхтэр. Бастакы кылаастан тохсуска диэри сылдьыбыт оҕолор диэн, сорохтор бэһис кылааска кэлэн баран 11-ис кылааһы бүтэриэхтэр диэри сылдьаллар. Ол иһин били мин маарыын эппитим курдук программаларбын кинилэргэ сөп түбэһиннэрэн уларытан иһэбит. Кинилэр интэриэстэринэн оҥоробут. Уоннаттан оскуола билиини биэрэр. Онон бу оҕо инники олоҕор сэбилэнэн билиилээх буоллаҕына, үрдүк үөрэххэ үөрэнэн, салгыы эмиэ бэйэтэ идэтин баһылыыр. Онтон биһиэхэ кэлбит оҕо буоллаҕына, биһиги кинилэргэ сатабылы биэрэбит. Ол аата биһи олоххо бэлэмниибит. Холобура, оҕо сатабыллаах буолуохтаах. Өс хоһооно баар саха саха норуотугар сатабыллаах саһыл саҕалаах диэн. Ол аата элбэх компетенцияны сатабылы ылбыт оҕо инники олоҕор ыарахаттары даҕаны көрүстэҕинэ кини ону чэпчэкитик туоругур аһарар, муннукка хаайтарбат уонна кинилэр айар дьоҕурдаах буолаллар. Онон бэйэлэрин идэлэрин да булуохтарын сөп. Холобура, манна ордук мин этиэм этэ генынан дьоҕур сайдар. Ол иһин бу төрүттэриттэн илдьэ сылдьар геннэрин сайыннараннар оҕо бэйэтин дьоҕурун сайыннаран талааннаах буолан тахсар. То талааннаах киһи диэн биллэн турар били норуот баайа буоллаҕа дии. Сөп. Сөп. Онтон эһиги санааҕытыгар эбии үөрэх тэрилтэтэ билиҥҥи кэмҥэ бу наадалаах дуо? Туох дии саныыгытый уонна оҕо иитиитигэр туох сабыдыаллааҕый? Аһа, сөп. Биһи эбии үөрэхтээһин билигин оскуолаларга эмиэ киирдэ. Ол аата мин санаабар билигин саамай наадалаах диэн бары өйдөөтүлэр. Биллэн турар, эбии үөрэхтин аата да этэрин курдук эбии билиини, эбии сатабылы, эбии дьоҕуру биэрэр. Мантан оҕолор талааннара арыллан ким эрэ артыыс буолуо, ким эрэ иистэнньэн маастар буолуо, ким эрэ таах тутааччы, араас программист, үҥкүүһүт, элбэх буолла киһи. Туох баар дьоҕурдар барыта хайдыаҕа. Оскуола булана кыараҕас, онно кинилэргэ оҕолору сайыннарарга кабинет да суох уонна били үлэһиттэ тиийбэт. Онон бу эбии үөрэхтээһин мин санаабар саамай билиҥҥи үйэҕэ оҕоҕо элбэҕи биэрэр. Олус үчүгэй. Онтон дьэ бу былырыыҥҥы үөрэх сылыгар бары билэрбит курдук пандемия буолан онлайн үөрэхтээһин диэн саҕаламмыта. Дьэ бу кэмҥэ эһиги хайдах балаһыанньаттан тахсыбыккытый уонна иитиллээччилэри хайдах онлайн хаачыстыбалаахтык үөрэтиэххэ сөп эбитий? Сөп, оттон дьэ бу пандемия соһуччу кэлэн ааста. Кэлэн билигин да ааһа илик. Көҥүлбүт мин санаабар оттон бары дьиэҕэ хааччахтанан хааллыбыт. Дьиэттэн тахсыбат буолуу, киһи киһини эрэммэт буолуута, онноор аймахтаргыттан даҕаны куттанаҕын, ыарыыны сыһыарыахтара диэн. Дьэ бу маннык кэмҥэ киһи уйана-хатана биллэр. Киһи элбэхтик бу толкуйдатта дии саныыбын. Ким хайдаҕа, ким төһө тулуурдааҕа, дьулуурдааҕа көһүннэ уонна мин санаабар оҕолору төрөппүккэ төнүннэрдэ диэхпин баҕарабын. Урут буоллаҕына оҕо наар оскуола, детсад кэлэр, онон били төрөппүт күнүгэр үлэҕэ сылдьар. Билигин бу төрөппүттэр эмиэ үксүлэрэ дьиэҕэ олороннор оҕолорун кытары дьарыктаннылар, оҕолорун кытары өйдөстүлэр уонна оҕолорунаан бииргэ араас дьарыктары оҥордулар буолуо уонна чугасына оҕоҕо эргилиннилэр дии саныыбыт. Оттон биһиэхэ буоллаҕына биллэн турар бу Zoom нөҥүө барар. Ону биһи били программа туох буола иккитини наһаа баһылаабатах дьоҥҥо арыыр ыарахаттардаах этэ. Ол гынан баран биһи. Киһи сатыырын киһи тоҕо сатыа суохтааҕый диэн. Мин оттон эмиэ ити туохха киирбитим. Zoom бile бастатан туран презентация оҥороҕун, эн онно өрүү хаҥара олорбоккун буоллаа дьону көрдөрүөххүн наада ол иһин олох хас биирдии дьарыкка бэлэмнэнэҕин, түүннэри олорон бэлэмнэнэҕин. Биллэн турар ити сылаалаах уонна оҕо ону оҕоҕо түргэнник өссө тиэрдэҕин. Оҕоттон эмиэ баҕалаах оҕо киирэр. Дьоҕурдаах олох баҕалаах оҕолор иһин биир бу манна дыбарыаска даҕаны били дьарыкка ыҥырдахха кэлэллэрин курдук кэлэллэр. Онтон били сорох оҕо иһин биир сүрэҕэлдьиир оҕо баар. Аанньа ол иһин ол кинилэр эмиэ сорохтор сорох сылдьыбат буоллаҕа дии. Онуттан туох диэн этэбин оҕолор оҕо бэйэтэ бэйэтин дьарыгын талар. Ол иһин сылдьар да буолла, сылдьыбат да буолла кини наһаа элбэх уһуйаантан бэйэтэ сөбүлүүрүн талан ылар. Уонна отон биир итэҕэһэ диэн оҕону кытары харах харахха көрсөн, көрсөр туох кыах суох буолла. Оҕону холобура биһи тутаан, бу имэрийээн диэбиккэ дылыбат да, сорох кэмҥэ уоскутаан, бу маннык көрөр, аттыгар илдьэ олорон бу тыыннаахтыы маннык көрөн олорон үөрэтэр тиийимтиэ. Онон ити арыый да өттүгэр туохтаах, омсолоох. Оннук Палладий Антон дьэ бу үөрэх норуот үөрэхтээһинин салаатыгар үлэлээбитиҥ быйыл төрдүөн сыл санаан көрдөххүнэ олус элбэх дии. Бу педагог бачча сыл тухары эн көҕүлүүр күүһүҥ тугуй уонна педагог үлэтэ туох уратылааҕый? Төһө ити 40 сыл үлэлиир диэн сүрдэ эттэххэ дөбөҥ. Бу 40 сыл иһигэр оттон наһаа элбэх оҕо кэлэн аастаҕа дии биһи илиибит иһинэн, биһи сүрэхпит сылааһын биэрэн, кинилэри кытары кэпсэтэн-үпсэтэн, иитэн, олох эттэххэ наһаа элбэх сөҕүмэр үлэ. Төһөлөөх элбэх кылаас чаастара ыытыллыбыттар, төһөлөөх элбэх уруоктар, дьарыктар ыытыллыбыттара буолуой, киһи ону ааҕан сиппэт, араас аны бэйэн эмиэ үлэҕин эмиэ көрдөрүөххүн наада, уопуккун атастаһыаххын наада, төһөлөөх элбэх дакылаат суруллубута буолуой, төһөлөөх элбэх конференцияларга, семинардарга кыттыбыппыт буолуой, Ол барыта оҕо туһугар оҥоһуллар. Ол иһин оҕо туһугар били оҥорор буолаҥҥын, бириэмэҕин да аахсыбаккын, ол кэриэтэ бэйэн оҕоҕор бириэмэн тиийиэ суоҕа. Онтон бу дьон оҕотугар эппиэтинэстээх буолла. Ол иһин хайаан даҕаны дьэ бу мин кылааспын маны ситиһиилээх оҥоруохтаахпын, хайаан да мин оҕолорум бары үөрэххэ киириэхтээхтэр диэн сыал-сорук туруорар буолаҥҥын, онон күҥҥүн-дьылгын ону олох хара, олох харыһыйбаккын. Түүннэри даҕаны ону аны бэрэбиэркэтин үлүгэрэ. Аа дьэ наһаа элбэх завуч бэрэбиэркэтэ диэн, дириэктэр бэрэбиэркэтэ диэн, утуоҕар управление бэрэбиэркэтэ диэн сүрдээх элбэх бэрэбиэркэни ааһан кэллэхпит дии. Онон бу учуутал үлэтэ диэн биир өттүнэн ыарахан, ол гынан иккис өттүнэн сүрдээх туох туһалаах, этон туох диэх хоһуй учуутал үчүгэй били Сети добрые, вечные диэбит курдук эһэ. Онон бу биһи үтүөнү, кэрэни тарҕатар буоламмыт, онон махталлаах үлэ. Ото оҕолорум махтанар, хаамай улахан дьоһун махтал оҕолорум махталлара. Төһө да 15 сыл аастын, төһө да отучча сыл аастын, оҕолорун эйигин көрөн билигин билинэр, дорооболоһор, үөрэр-көтөр буоллахтарына, саамай улахан ситиһиибит биһи, хаамай улахан үөрүүбүт ол буолар. Ханнык да наҕараадаттан күндү оҕо махтала. Оннук буоллаҕа дии, оҕо махтала диэн саамай үрдүк ситиһии. Дьэ, Мария Петровна этэргэ дылы эдэртэн эрчимин, саастаах киһиттэн сүбэтин ыл диэбит курдук сүрдээх интэриэһинэй, аһаҕас кэпсэтии буолла, ол иһин махтаныахпыт этэ. Уонна түмүк курдук эдэр педагогтарга, учууталларга баҕа санааҕын этиэн дуо? Һээп, оттон мин өрүү үөрэтэр оҕолорбор наар учуутал буолун диэччибин. Ол курдук мин бэйэм 2 тыһыынча сыллаахха бүтэрбит оҕолорум 12 оҕоттон аҕыс оҕото учуутал, онуттан үксүлэрэ билигин дойдуларыгар ким эрэ учууталлыыр, ким эрэ оскуола дириэктэрэ, ким эрэ глава холбуйааччыта, ким эрэ тыа хаһаайыстыбата үлэлиир, ким эрэ кулууп дириэктэрэ. Түһүрдээх үчүгэй итини мин бэйэм даҕаны онтон наһаа үөрэбин уонна мээнэҕэ үлэлээбэтэх эбиппин дии саныыбын. Аны билигин этиэхпин баҕарабын, өрүү даҕаны этээччибин. Бу учуутал идэтэ киһини бэрээдэктиир, киһи өйүн-санаатын сааһылыыр. толкуйдатар уонна наар туох үөрэнэҕин, олоҕун тухары үөрэнэҕин. Оҕону кытта тэбис тэҥҥэ үөрэнэ. Оҕоҕо бэйэҥ сатыыр буоллаххына биирдэ тиэрдэҕин. Ол иһин элбэхтик үөрэнэҕин. Онон били Синека эппитигэр дылы «Уча других мы сами обучаемся» диэн эптэ. Ол ити наһаа сүрдээх улахан киэҥ истээх этии буолар. Онон уонна оҕону таптыахха наада. Оҕону таптаабат киһи оскуолаҕа өр сылдьыбат. Оҕо айдаанын тулуйуохха наада. Оҕо араас хаппырыыстаах буолар, ону эмиэ тулуйуохха наада. Онон оҕолор баһаалыста учуутал буолуоххутун баҕарар буоллаххытына учуутал буолуҥ. Бу үрдүк айыылартан айыылартан учууталлар ананан төрүүллэр. Ол иһин биһи миссиябыт сүрдээх сүрдээх улахан үрдүк. Онтон мин бэйэм учуутал буолбут олох кэмсиммэппин. Өссө билигин бу кэлин биэһэн сааспын туолама эбии үөрэхтээһин педагога буолбуппунан дьоллоохпун. Оттон тугу эрэ бэйэм норуоппар, бэйэм дойдубар туһалыы сылдьарбыттан наһаа астынабын. Онон бу эбии үөрэхтээһин уһуйааччыта диэн саамай үчүгэй идэ.